Inilah Sandiwara Radio berjudul Iroy I Love You. Penulis naskah Sri Widyastuti. Dimainkan oleh Teater Angkasa Radio Republik Indonesia Bukit Tinggi. Deka malah si Riko tadi ku ha. Ayah tak jarang nan inyon tak kama. Tapi suga den inyo. Anak gadis surang ku paniang den duitnya ha. Iroy! Oh Iroy! Di mana kau? Ayah lah hangui ko. Oh Iroy! Yo mak. Mak, ija sorak-sorak bana lah mak. Kadang ngau beko di dah Samsul tu beko mak. Mak ada nak kamu sorak-sorak kau kama. Ayah kau jarangan. Yo, jatuh lo pamur Iroy di matu dah Samsul tu beko. Mak pindah puluhnya ke lain hati beko mak. Apa kata kau tadi tu Ray? Tak salah dah ngaden tadi tu kau. Iya mak. Si Samsul pulo nak kama naksir kakau Ray. Iya mak. Ondi, iyo lawak kau Iroy. Di mana kau baraja malawak kau Iroy? Sajak kenal Judah Samsul mak. Ha? Baa mak. Mantap kan mak? Apa nyunan mantap Roy. Bilo pulo si Samsul tu kaniu je kau ha? Masa ayah seangui. Dan kau masak nasi lah. Yo mak, Iroy tadi memasak ayam mak. Baa kabar ayam tu kini mak. Biarlah Iroy cigok sebentar mak. Yo mak. Iroy. Baa lah nasib kau isu kau Iroy. Kau saya nak salah sai kau karajon do Iroy. Kaulah segalanya, oi Iroy. Babang I love you, kakau Iroy. Iroy. Deh, cinta bana babang kakau Iroy. Andeh Iroy. Oi, Mai. Barantilah waang manyanyi baanya. Suaruang fales tarangari talingungku ha? Manyanyi pulo. Ancak diam lah. Nampak tuah, larikan mandanga suaru waang tuah. Hilang tanago den bagai mencuci rinua lain tahu wang kau. Nampak diam kau. Latih tangan den melauk langsung manggosok kain kau bagai ha. Andeh, amakku sayang. Calon mintu nang kami mani. Manga mak berang-berang. Hilang kami amak tu beko. Nak kabayarang den ha? Namanya si Roy basabui-sabui. Apa hubungan waang tu si Roy? Anak den tu ha? Apa hubungan nang? Sudah suara waang antah kama-kama nadanya. Di mana ada waang yang menyanyi tadi tu? Ha? Amak jangan mode tu. Kini Kini yo ndak ketuju amak kambo. Biswa jadi minantu amak. Baru tahu rasa amak. Baru tahu rasu kata waang. Emangnya kau waang pangan den? Ha? Coba lagi ni yang kecian ke den? Indah amak sayang. Ndak berani den mak. Marilah waang dulu. Marilah. Kamarilah waang dulu. Manga waang lari. Indah Oi, mak. kamarilah Ampun, waang dulu. mak. Roy. Yunya. Kamarilah kau Roy. Lain nampak di kotang kelek ini. Inyak kapai kamu saji. Tang Iyo tang kelek. inya. Untuk apanya? Batanyo juga boleh. Untuk dipakai malah. Tak mungkin untuk menelepon ke den kau. Bagus galak kau Roy. Curiga den inyo. Kecian silah. Lai kau nampak tang kelek inyak tu indak? Ala Iroy rawiknya buat katapel. Apa kecil kau? Iyo. Tak kelek waden kau rawit jadi katapel. Iyonya. Onde Iroy untuk katapel di kau Iroy. Untuk menembak durian teida nang sarang masak tu nya. Manga durian ni urang nang kau intai Iroy.
Kau tu padusi. Kandaan lah kayaknya. Inyak balian di pasar sambuh orang menjual. Jangan buat malu jo Iroi. Kapatang batang cuba dak urat sialan kau panjang. Alah mencirau-cirau amak kau kayaknya. Kau tu padusi. Ampun dan ampun. Tenang nyiak. Bisu ambo balian tangkelek baru untuk nyiak. Tapi nyiak agak piti dia nyiak. Waden perlu kini untuk kapai musaji. Bisu puluh kau balian. Kau piti ha. Iya nyiak. Pinjam lah nyiak terumpah kau tu Tapi ikut terompa bergambar Hello Kitty kau nyiak. Lain apa nyiak? Capek sih lah kau pinjam nyiak terumpah Hello Kitty tu. Alah talai nyiak musaji gara-gara kau Iroi. Sudah tu balik piti ambil sih lah untuk kau Iroi. Nyiak pilih ya. Jadi nyiak. Terima kasih nyiak sayang. Iroi. Ikan alah, jari yang alah, bawang alah lah, bawang putih agak lah gua lado bule, lado bule ko beko dan suruh siroi manggil ya, karambi anak nalun leo, arancak di Bali dulu, nak panu hasui dengku Mak. Iyo. Banyak bana belanja mak ko. Barik mak. Biarlah ambo tolongan membawaan. Marilah mak. Indak gede Samsul. Tak usah lah Samsul. Kumuah lo baju Samsul tu beko. Jaliak lah. Lah gagah sagagah ko ha. Jangan lai. Biarlah mak bawa surang. Biarlah mak membawa nyo. Indak bagai do mak. Capek lagi kan kambo. Biar ambo tolongan membawa. Samo siap pulang. Kalau kareh bana ti Samsul. Bawa lah ko ha. Gagahku banana gua tinggi putih lah bantu orang Korea bagai deh kalau amuhnya je siroi antalah kalau amuh je siroi kenyaden tadi tio nan suku main lain-layang tu siroi ya memanjik-manjik batang upukai kayaknya di malunya kan amuh je siroi ya mak oh mak iyo kama mak jalan tu ha. Otur sebelah di siku mak iyo tamanuang sen mak memangnya kama si Ros mak kok amak bana nang ke pasar siroi siroi nyo sedang lai di rumah sedang manjai sibuk bana nyo kini alun lai mau aja anak orang mengaji anak-anak di musaji tu bana alun nyoba raja tu nyoba kayak gitu di rumah iyalah mak kadang-kadang ama ibu manca lihat siruh itu dah aduh waktu untuk istirahat di nyodo santiang bana membantu orang tuanya di rumah gigi hanya kecek anak orang kini damunya biarlah memuduto sekete mana tahu inyo jadi minantu ambo isu lah tibo mak biar ambo tolongan membawa ke rumah ya mak dende elok sangat wa angya Samsul elok ka jadi minantu amak kita plusan amak Dah Samsul. Kok bisa mah? Emangnya kau Iroi? Itu mangkonya sikit abuak kau tu. Basegi-segi di rumah. Kan kau padusi. Kini bacilumuk si bantu kau tu ha? Dah Samsul. Apa kabar dah? Masuklah dulu dah. Dah usah lah Ros. Bila-bila lah udah main kemari ya. Mak, Ros. Iya. Ambo pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kasih yo nak sayang. Iya mak. Bala ya Roy. Mama. Mabuk kau kan? Iya mak. Saganting tu anak orang ah. Iya. Rubahlah gaya kau tu. Baik bagai babadak sakiti. Kau tu rancak Roy rancak. Tapi panik sih amak mengecik dinyo. Ndak aduh nang kau dah ngakan doh. Kau sibuk saja, pai jo si mama itu pe malala ha.
Karau jo kau setiap hari tu. Aku hendak mambiak jambu orang, mambiak kaliki orang bagai kau ambil. Iya, makku malah lapu kata makku. Tu partner tu mak, namanya mak rekan kerja kecek orang kalau zaman kini mak Rekan kerja bagai ni kau lo Ya mu amak kan tahu, amboku kan juragan mak. Juragan pekai, cubada, jambu, kamumu, tale. Ambo buru ke para orang mak. Ndak aduh katun tak berbadak-badak tu dah mak. Iyo, tapi janganlah kau bantu tu bana Leroy. Ingat juga lah kalau kau tu padusi. Kurangilah bermain layang-layang tu bagai. Tak sayang kau kamak nak. Dicajak orang kau nak kau padusi. Yolah mak sayang lah kamak mak. Kalau main layang-layang tu mak itu refreshing tu mak. Mande Roy ke padusinya Den. Yo, suntuk pulu ambo dek mak kakajo sentarui. Kalau meminjek batang pokai tu mak Jangan ada mak deh. Itu keahlian tu mak. Mande. Kalian tuh, Mak. Dia dinyur kebapannya dia. Ndak bangga mak. Anak padusi sia di kampungku nan lihai memanjat batang kayu, Ambo ko lah orangnya mak. Satu-satunya aku mak di kampungku mak. Alah Roy. Meminjek. Alah Roy. Meminjek batang kayu kau kecian bangga Den Roy. Harus bangga mak tuh. Kalau bisa Roy, kau tuh mambi ati si Samsul. Itu baru prestasi tua Den Roy. Samalah mayo kadai da Samsul tu. Tanya sajalah kau Niko yang sedang duduk tu. Assalamualaikum Uni. Waalaikumsalam. Roncaknya Niko lah yo. Lah bantu artis kayaknya. Maaf Uni. Iya nih. Boleh hambol bertanya kau ni. Apa tuh nih? Uni tahu dake emak kadai da Samsul di pasako ni. Kalau dari petunjuknya, bantuknya dake-dake siku kau ni. Oh, da Samsul nan manggaleh kain tuh nih. Iyo. Kalau da Samsul tuh di sebelah kadai gorden tuh nih ya. Tuh, ada kan kadai gorden tuh pas di sebelahnya bana. Nan catnya warna biru tuh nih. Iya yang itu. Iya jadi. Iya nih. Makasih banyak ya nih. Iya nih. Kangau nih tuh ketampe da Samsul ya. Penasaran Bu. Assalamualaikum da Samsul. Waalaikumsalam. Mila. Iya. Apa kabar Mila? Alhamdulillah baik. Duduklah dulu. Dari mana tahu tampe amboko, Mila? Batanyon tadi dah. Kak Uni yang baju kuning tu dah. Oh iyo. Ada keperluan apa Mila kemari? Mila taraga sama udah Samsul. Tadi Mila singgah ke rumah, tapi kata si Mita ada Samsul di kadai. Makanya Mila kamari saja. Oh, lama Mila di siko? Kira-kira seminggu lah ada Samsul. Karena papa Mila ada bisnis sakete. Jadi seminggu ko Mila niok dake sama udah Samsul. Boleh ada Samsul? Ayo. Beko si Rosa salah sangko pulo kambo. Tapi Pak Apulo yo cara menolak si Mila ko. Dah Samsul. Iya. Pak kok tamanong udah pulo. Bisa pergi jalan-jalan Pak Yoda. Ayo. Amo saja lah Yoda. Mila kan seminggu nyo di siko. Pelada. Jadilah Mila. Pasti itu calonnya udah Samsul tuh. Sudahlah tinggi, putih, orangnya rancak. Ambolun manga-manga leko. Jadi ambo. Si Roy tu nak dia menangis. Oi, Roy sayang. Roy. Manga
kau Iroi. Kalau kau manangi tu kau mani-mani lah manangi tu sakete. Jangan marah-warawang ba kau Iroi. Hancur hatiku, Ma. Tunggu dulu hancur ba. Aman-aman sih nampak dia maknya apunyo nan hancur oi. Sinan di dalam, Ma. Saluang sulah namanya baikan, Ma. Deh. Capek sih lah Roy. Manga kau menangi. Babuik-buik bana tangi kau tu nampak dah mak. Kepu amat jadinya ha. Dah Samsul kironyo alah punya calon, Ma. Hah? Kapatan calonnya tu kakak denyo, Ma. Rancang orangnya, Ma. Hoi Roy. Aden yo. Di dari mah kau tahu Roy ha? Itu calon si Samsul. Kalau ndak salah deh nih. Alun aduge kabarnya nyo kababini bagai le do. Amak kanlah bakawan jo amak si Samsul tu tiu ari sarangke kamu saji. Dari malo kau bapikiran mode itu tu Roy? Ha? Si alulai, Ma. Pastinya tunangannya bagai, Ma. Amak yu tagalak kak kau kumaroy. Kan yu kau tu sok tahu ha? Alun tantu bagai ledo. Alaba takut sih kau. Antai ndak gai. Ada yang kebetanyo kak kau cek le. Atuh, Ma. Lagian kalau iyu itu calon si Samsul ke. Apa urusannya jo kau? Apa urusannya jo kau Iroi? Emangnya kau tu sianyo si Samsul Iroi. Ini deh. Yayangnya, Ma. Yayangnya ko, Ma. Yayangnya, Ma. Aku yulah tagalak kadang deh kau kuri. Onde anak dan Dima lah pajaku tak sapu tadi ko Mak tu mantun. Anaknya surang di galaannya. Baka indah pulu Amak dualah nan elo-elo. Mudah-mudahan si Samsul bajodoh ju anak den. Mantun, Mak, doanya, Mak. Iyo nak amak doakan. Tapi amak yo seketik lo penasaran ko Roy. Tak bisa ko kalau dipadi-padian ko si Samsul ko dakek-dakek ju anak tu. Kalau mantun biarlah bisu amak tanya ke amaknya di. Jadi mak. Assalamualaikum, Iroi. Mana Rosa? Waalaikumsalam. Mamai, manga kamari. Aduh paralu apuang kamari ko? Aduh. Paralu jua mak waang. Indah, Mak. Tu mangang kamari? Ambu taraga je si Roy, Mak. Rosa maksudnya, Mak. Alah 2 hari ko ambo nak basobok jo Rosa, Mak. Taraga puluh ambo ka Rosa. Apu nyuang tadi tu taraga. Iya, Mak. Mamai. Ijan lah ya acuk-acuk bana lah ya mamai. Basobok je anak ambo mamai. Naksir waang beko ka anak den beko. Ambo memang naksir kasih Roy sejak dulu, Mak. Sejak samo sekolah dulu lah. Sayang bana den kasih Roy itu, Mak. Di mana si Roy, Mak? Kecekan lah, Mak. Di mana si Roy? Tu apu nanu ang bau tu, ha? Harum ta bau na. Ko pasti untuk si Rosa ko kan? Bawa lah kamari untuk amak agihan lah kamak beko amak magian kasih Rosa tu. Iyo, Mak. Untuk Rosa aku tadi, Mak. Tapi untuk amak ndak baju doh. Aku ambil lah, Mak. Jadi. Aku bakso ambo bali tadi di pasar. Rencananya kau makan berdua je si Rosa. Kalau amak nio, makan sajalah, Mak. Taragu angik-angik kuah. Kalau untuk Rosa bisa ambo balikan balik nanti. Tapi baik kamar Rosa, Mak. Ancak ambo katakan kalau si Rosa sedang baju si Samsul. Biar bayi pajak lagi. Oh, Mak. Iya. Tapi waang jangan patah hati lo ndak. Si Rosa nyopai cako si Samsul. Asa bantaku bana aja baru paya. Mungkin agak lama pulang deh. Apa, Mak? Paijo Samsul. Onde, kama tuh, Mak. Si Samsul nan ganteng tuh kan, Mak? Yo itu bana mantap. Juragan kain tuh.
Iyo kecik amat. Onde Iroi, teganya dirimu Iroi. Biarlah ambo susul si Rosa mak. Kan banyak Pak Ima. Kamarilah dulu, kamari jam bagage lo mambalian badan waang. Kama waang tu, kama waang susulnya. Si Rosa mak, cari si Rosa. Amak saja ndak tahu kama nyopai namunnya udah mudo weh. Kamari lang duduk ada ke amak dulu kawannya amak makan bakso wang kuah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rosa, masuklah. Ndak usah lah ada Samsul. Ambo mantan Iko saju kamarinyo. Iko kiriman dari Ama. Pesanan Ama udah tadi. Ambo paileo da Samsul. Manga tekaja-kaja bana Rosa. Masuk bagailah dulu. Ada kawan udah di dalam tuh. Biar udah kenalkan. Itu kan Uni yang batanyo kadeda Samsul kapatang kan? Uni yang kapatang. Kalau ndak salah, Uni nama gale hasia parak tuh kan? Iya. Ndak nyangka awak sobat di sike doh. Kalau mantun, ancak masuk bana Rosa ke dalam. Bantuannya alah kenal je kawan udah aku. Jadilah dah. Ambo masuk ya. Halo Uni. Apa kabar nih? Basobok awak balik ini. Iyo. Iko dah Samsul Iko adalah kawan Ambo. Sama-sama kuliah nih. Kami daki mana dulu. Kama-kama waduh saya taruh. Ke perpus, ke kantin. Sama sekuliah acuk berdua-dua sih ke kampusnya. Orang ngician kalau kami ke kopel. Tapi dah Samsul justru pindah haluan menaruhan usaha wabaknya. Ya kan dah? Kalau itu ala-alamu ambo tong. So oke mana gayanya. Memantik-mantik ala tu duduknya. Kicanya suku dah Samsul tu. Deh, salah sangko pulo si Rosa beko. Mukonya lah masam pulo. Tapi hariku kami bana si Rosa koyo. Manis bana nampak deh ambo. Tambah suko ambo kayaknya. Oh iya Mila. Si Rosako adalah tetangga udah. Boleh dikatakan tiap hari udah basobok je si Rosako. Kadang kami sama pergi ke pasar. Kami lumayan dakik lah. Iyo kan Rosa? Iya dah Samsul. Batu bana nih. Amak kami sangatlah akrabnya. Sampai-sampai amak ambo samu amak dah Samsul kemenjodohan kami berdua. Karena amak antara amak ala sama-sama suko, sama-sama deal. Yuk kan dah. Pandai-pandai si Rosako mampu-puik ya. Tapi dapat ada. Kalaupun jadi kenyataan, ambo memang suko ke si Rosako. Yo bana tuh dah. Kalian ala dijodohan berdua. Ambo nak percaya doh. Masa iyo? Udah suko sama cewekko? Ya susah aja. Ndak ada yang menarik. Rancak ambo lah dah. Tapi udah berjanji dulu ke ambo. Kalau nanti udah kamu nemui ambo dah. Kini awak lah basobok. Ma janji udah nan dulu. Ambo ingin menagih kau udah kini. Kini kau juo. Janji? Janji apa Mila? Kata udah dulu. Udah kamu agih jawaban atau perasaan ambo kau udah. Alah lupa udah kironyo. Sajak kenal jo si Rosako yo. Oh itu. Mila ingin tahu. Udah bisa agak jawaban kini kau juo. Tapi Mila harus kuat mendangannya. Apa Dulu tuh dah? Mila katakan kau udah kan. Kalau Mila ko suko kau udah. Tapi dulu udah masih fokus untuk kuliah. Kadakian awak malah Mila salah sangko. Nan Mila katakan tadi tu indak sapanuhnya batu adoh. Ndak pernah udah dakik-dakik Jumila tu kan. Waktu di kampus dulu tu. Malah Mila taruh nan mengajak-ngajak udah. Iya ampun. Da Samsul, Rusa pailah dulu yo. Da Samsul selesailah dulu. Ndak lama perasaan Rusa mah. Indak Rosa. Disiko sajalah dulu. Biar Rosa juga tahu nan sabananyo. Jadilah dah. Deh, lain sih rasanya.
Ambo bisa merusak hubungan orang ko berdua. Ih, ambo nyo kabur lah. Deh, tapi bana temen nyomu kamari kironyo do. Jadi Mila, jawaban Uda adalah Uda ndak bisa menerima Mila. Karena Uda ala punya seseorang dan Uda sayang Mila. Jadi Uda harap Mila mengerti yo. Cinta ndak bisa dipasokkan doh. Tak usah udah sampean orang yo. Mila lah tahu. Si Rosa kok kan. Udah suka kan si Rosa kan. Maaf ya Mila. Sekali lagi Uda minta maaf kalau Uda suka ke Rosa. Apa salah? Uda memang suka ke Rosa. Tapi kan Mila lebih rancak daripada si Rosa. Iyo Mila, karena Rosa di mata Uda bukanlah padusi biasa. Inyo sangat spesial. Amuh bakar kare, memantiang tulang, rajin menolong orang tuanya. Indak pernah mengaluh, gigih busau, indak banyak gaya, dan apa adonyo. Uda suka apapun itu dari Rosa. Uda ndak mencelik rupa orang doh. Maaf Mila, kini Mila lah tahu kan baa perasaan Uda. Allah tuh nak para lu di jalehan ledo dan Samsul. Kalau baik itu Mila pai leda. Salamai untuk kalian berdua. Jadi maafkan Uda atas kejadian tadi Rosa. Yaudah. Uda ndak ingin Rosa salah paham. Dan memang batu Uda memang suka ke Rosa. Dari dulu malah Uda pendam kok. Kini Uda ndak bisa menyimpannya lagi. Uda takut Rosa salah paham. Uda suka ke Rosa. Rosa, kamu akan menerima Uda? Ayo. Ngaku saja Rosa. Rosa suku pulo ke Uda kan? Udah tahu nyo. Udah tahu dari mah. Ambo kan nggak pernah mengici ando. Aduh lah. Samsul, Apa mak? adonan kak, amak katakan cik kah? Katakan saja lah mak. Tapi jangan berang nak. Amak iyo kah tanya kah? Dah mak, ada mak tanyakan saja lah mak. Iya mak ngicik sekali lagi kah, jangan berang tak? Indah mak, kecilkan saja lah. Samsul ala punya pacar? Alun lah mak. Hah? Baa tu mak. Carikanlah bocik ya mak. Iyo mana kamak carian? Iyo mak. Anak amak saja baanyo. Hah? Si Rosa mak. Iyo mana? Inyo kan katuju bana kasih Samsul ko. Uriang-uriangannya kini tuh ha. Sajak nampak Samsul pai padusi lain. Tak amuah bagainya makan do. Tak ibu bana hatinya mencalik Samsul badu padusi nang kapatang tu siatu yo. Kini ko mai waang ikhlasan sajalah si Rosa jo si Samsul. Orang tu memang bajodoh badu. Nanti rancak, nanti mani. Ndak kama ka dicari lah. Bah nampak dia yang kini tu ya? Ndak nyutenggang perasaan bagai do. Ndak perlu lo ang mencebek-cebek. Jale pusat dia kok mak. Apa pandai-pandai juga baru tu. Nah ibu mak kambu do mak. Ambo sangat lah. Kalau piunya sangat panah aku mak agak siro itu tapi kalau Josi Samsul inyo di Samsulnya bajadi yo ambo ikhlas mak. Iya mana tu? Ndak ba ada mak. Iya mana ndak ba? Yo lah jale lah sanang di siro. Sudahlah gagah kayo lo le mak. Ada jin pulo bayi badah. Santun kurang gaya. Ambo mengalah saja lah mak. Mana masih Samsul tu sama kama. Mai. Apui lah tu selemo mai dia nampak iden tu. Apui lah. Cinta tu memang ndak bisa dipasuan do mai. Tapi amak tetap dua kue berterima kasih bana kawaang. Kalau selama ko amai alah manja ku siroi. Sabananyo tak
puncang juat ya mak weh. Iya mak. Tapi mana mak pengaruh aja itu supaya suku kamu mak. Kanalah amak katukan kalau cinta tuh ndak bisa dipasuan do. Jadi sabar selawa ang mai. Makanlah kau dulu ah. Aku lai amak buian kuah. Makanlah diang kuah. Tar aku ange-ange. Acu bola ange-ange kuah. Makanlah dulu kuah. Jadi lah mak. Dia buatnya saja ada kacang padi. Nih, ama. Oh nih ama. Samsul, Apa Ros? bisa dah Samsul ulangi. Nah udah katuan kepatang tuh. Betul. Nah kepatang tuh udah kecaan kalau udah suku Kak Iro. Nah, masa tak sambil-sambil mode itu seh? Para lubana diulang ya Rosa. Iyo, Masih kurang jale jual lah itu. Iyo. Udah tuh suku bana ke Rosa dari dulu. Tapi udah ndak berani mengatakannya. iyalah harus diulang balia. Kalau kapatang kan tak sambil-sambil ser. Rosa ingin danga bana nang serius dari udah gini Kalau bantu itu jadilah. Danga di. Ih, Iroy, I love you. demikian tadi Sandiwara Radio berjudul Iroy I Love You, karya Sri Widyastuti. Dengan para pemain, Sri Widyastuti sebagai Iroy, Armayati sebagai Ama, Zul Hendri sebagai Samsul, Fatli Sagita sebagai Inya, Mas Diki Putra sebagai Mamai, dan Darwita Roza sebagai Mila. Penyelia musik Sri Widyastuti, teknik rekaman Umul Khair, sutradara Armayati, penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukit Tinggi. Sampai jumpa.